Aikkafor mazé Mog bagi loi militari loi maramari diyaré héndilla militari dhiyam hoiyé terang gari furi félaiye de aró manúic ókkol moot óiye de iín kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene héndilla Amerika hókumotor torfóttun ziín Arkanor mazé jenosaid gorí Bangladecor mazé foóñsaiye de Rohingya iínoré sáñti modot gorí zaibou aró wafes zai fare de héndilla kucíc goríbou buli hoinar Amerikar torfóttu elan goijjé de iín kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene Brokor zimmadar zibá Mastor Tun Kin asé, ítara héndilla tokriban 500 manúic loi miting gorí Arkanor bútore modot de ar jenosaid goijjé de iínor bisar faibolla ICJ mazé bisar tulibou hoó de iín kessú hóbor loi enar. Ar hás gorí ene héndilla NUG partir torfóttun ziín Amerikar mazé manúic ókkol asé, ítara beci héndilla tarár hala haliyot hóraf óiye de iínolla buli hoinar hás gorí enar international dhaile modot goríbou buli hoinar tará NUG partir torfóttu elan goijjé de iín kessú hóbor loi. Ar hás gorí ene NUG partir torfóttun Bormar bútore iskul ókkol fori fare de héndilla meditol hospital ókkol banibálla international dhaile modot goríbou hoiyé de iín kessú hóbor loi. Ar Min Aung Hlaing e hás gorí ene héndilla Aung San Suu Kyi re eri no de iínor siyasi poloti ziín parti ókkol asé beggúnore eri dibálla aros goijjé de iín kessú hóbor loi enar. Mog bagir torfóttun héndilla 11 wán cóor kobza goijjé de héçe bútore tokriban héndilla iskul foraibálla buli hoinar, mana firi iskul foraibálla buli hoinar elan goijjé de iín kessú hóbor loi enar. Házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, gumala asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón. Aijja óilde 11 tarík, 6 mac, 2025. Morador bái, hás gorí enar Bormar bútore hás gorí enar militari loi enar Arkanor bútore héndilla Mog bagi loi enar ze ekkán Aikkafor mazé, héndilla Aikkafor mazé maramari óiye de íbar mazé gota hailla tokriban héndilla duiyán foijjonto Mog bagiye militari héndilla bodda bodda trak gari ókkol héndilla furai di félaiye. Aró héndilla beca beci luksan ókkol goijjé militari, ar héndilla militarir beci beci moot ókkol óiye de héndilla e dahá zar. Mog bagir torfóttun manúic no morileyó kintu Mog bagir torfóttu gáil óiye héndilla musolmanor fúañti fúañti lorai íbar mazé héndilla tokriban 12 zonor uore foijjonto héndilla musolmanor gura fuain óite héndilla bura óite gura óite tokriban 12 zonor foijjonto héndilla moot óiye buli hoinar héndilla Mog bagir torfóttun elan goijjé de héndilla e dahá zar. Aró sáñte dahá de tará héndilla zibá hámla goijjé de íbar mazé héndilla sóro samana óite aró zaga ókkol mani ki loi faijjé buli hoinar héndilla Mog bagir torfóttu elan goijjé. Ar militarir torfóttun héndilla din bodin Mog bagi hámla gorí de híinor babote héndilla Aikkafor mazé 20yán foijjonto fara ókkolottu héndilla manúic ókkolore tuli anar IDP hísabe gorí bani ere na farare háli gorí dena héndilla Rengumottun héndilla militari ókkol aní furai féler, aró hás gorí ene Mog bagi loi mukabela goríbolla buli hoinar. Ar hás gorí Sopio townor mazé héndilla Cinar duwa héndilla Cinar fet furi asé de iín telor de gasor Bormar babote iíne héndilla militarir torfóttu iínor hefazot goríbou buli hoinar héndilla militarir torfóttu elan goijjé de héndilla e dahá zar. Ar Sopro mazé lorai óileyo héndilla ziín gasor kuwa ókkol asé, gasor kuduroti gas uçé de asé, iínor mazé tará héndilla hámla no gorér buli hoinar héndilla Mog bagir torfóttun hotá hoó de héndilla e dahá zar. Morador bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Bormar zalem government e hás gorí enar héndilla militari edde Mog bagi dunúi dhái mili enar zulum gorí Rohingya ókkolore Bangladecor mazé refugee banai enar sahara loi de Bangladecor mazé héndilla Rohingya ókkolore Amerika hókumotor torfóttun modot gorí zaibo hoiyé ar UNG loi enar hotábattári hoiyé enar hás gorí enar furafuri sáñti modot gorí enar ar Bormar bútore UN asé de UN loiyó modot mitingor sáñte hotábattári hoiyé enar Amerikar mazé héndilla ze manúic ókkol asé hítara Bormar mazé ze jenosaid hoiyé enar héndilla Bangladecor mazé sahara loi de asé, iínor wafes foóñsai dibolla, ar iínor háiddo ókkol dibolla buli hoinar, ar hás gorí enar zibá Mog bagi ókkole decóre kobza goijjé de asé, ítaralla hotábattári hoi, ar militari loi hotábattári hoi enar héndilla Rohingya ókkolore wafes di enar nizor hók edde nizor right ar nizor bisar faibolla buli hoinar Amerika sob somoi sáñti dibo buli hoinar héndilla Amerika hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla e dahá zar. Ar sáñte sáñte zetodin foijjonto Rohingya hoó de íba zodi wafes jenosaid hoiyé de íbare zodi wafes hók loi, right loi enar nizor bisar loi enar zodi di no fari, etodin modot gorí zaiyum buli hoinar héndilla Amerika hókumotor torfóttun elan goijjé de héndilla e dahá zar. Morador bái, enar sáñte sáñte hás gorí enar Bormar bútore NUG party asé de íbar torfóttun héndilla hotá hoiyé zimmadar zibá Juwal Lai asé íbar torfóttun héndilla elan goijjé de Amerikar mazé héndilla Bormar manúic zai no faribó buli hoinar elan gorílo, lekin Bormar manúic ehón beca beci asé de Amerikar mazé híinor uore ehón beci háiddo loito musibot ói giyé, tarare héndilla dóra fora gorér de iínor babote hás gorí enar international dhail loi enar héndilla NUG party loi enar tará hotábattári hoi enar héndilla tarare héndilla modot ókkol goríbolla buli hoinar furafuri kucíc gorí zaibo hoó de héndilla e dahá zar. Ar hás gorí enar héndilla din bodin militarir torfóttun iskulor mazé hámla gorí enar fuain ókkol mari féler de híinor babote, ar hospitalor mazé hámla gorí enar héndilla dhaktor só héndilla rugi só mari féler de híinor babote hás gorí enar NUG partir torfóttun international dhail loi hotábattári hoiyé na héndilla meçir tole diyan foijjonto hospital baníballa, aró héndilla iskul ókkol meçir tole baníballa buli hoinar tarár torfóttun héndilla toiyari ókkol goríbo buli hoinar héndilla NUG r hotá hoiyé zimmadaror torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí ana héndilla NUG r torfóttun Bormar bútore héndilla zibá uggúa NLD party zibá Aung San Suu Kyi asé, íbar party só, íbar héndilla siyasi politik goré de héndilla manúic só, beggúnoré gereftar gorí ana héndilla bon gorí raikké de ínoré, Aung San Suu Kyi re só héndilla, ziín héndilla siyasi manúic ókkol asé, beggúnoré fúañti eri dibálla buli hoinar héndilla NUG partyr torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar hás gorí ana héndilla zodi NLD partyr manúic ín zodi beggún Aung San Suu Kyi re zodi eri diye zodi hoó de óile, héndilla ziín Bormar bútore pablik ókkol asé beggúne sáñt diyé NUG, NLD party duni torfóttun mili anar military loi mukabela goríballa buli hoinar tará kucíc gorí zaibo buli hoó de héndilla yó dahá zar. Aró sáte sáte hás gorí ana Aung San Suu Kyi r boc héndilla tokriban hono haban 80 bosór ói giyé de ennálla buli hoinar héndilla muúntu fuaye birthday banaibálla héndilla hono haban din giya dinoré falibálla buli hoinar tarár torfóttun kúci aci goríbo buli hoinar héndilla Aung San Suu Kyi r fuar torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enaré sáte sáte hás gorí anar Brokor zimmadar zibá Master Tun Kin asé, ibá loi enar hás gorí enar héndilla 500 foijjonto manúic online or mazé hotá hoiyé enar héndilla muúmikká Rohingyar right or de Rohingyar bisaroré faibálla buli hoinar ar Arkanor bútore héndilla Mog bagir torfóttun mara zara gorí Rohingya ókkolore torfiya gorí enar zulum goré de inore bon goríballa buli military genocide gorí enar Balahét fara foóñsai diyé. Ar hás gorí Arkanor bútore kessú manúic asé de híinore yó óde Mog bagir torfóttun din ba din zalar de inore no zalaibálla, no maribálla buli hoinar héndilla Brokor zimmadar Tun Kinor torfóttun de ar hás gorí enar héndilla Gambiyar zibá loiya asé ibár torfóttun ar hás gorí enar héndilla hono haban international dhail mili enar ar zibá Mister Ankili, Missus Ankili buli hoinar zibá asé, ibá só fúañti mili enar ar hás gorí enar héndilla hono haban Argentinar court or loiya só mili enar hás gorí enar Master Tun Kin só héndilla tará meeting or sáte hás gorí ICC r mazé tarár bisar ókkol tulibálla ar tarár héndilla right ókkol faibálla buli hoinar ar Arkanor bútore háiddo ókkol foóñsaibálla buli tarár torfóttun héndilla kucíc gorí meeting or sáte hotá hoi zaibo buli asé buli hoinar héndilla Brokor zimmadar Master Tun Kinor torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, enaré sáte sáte hás gorí enar ehónor time or mazé Arkanor bútore Mog bagiye military zaga héndilla 11 wan foijjonto cóor ókkol Mog bagire diyana zargói de héndilla cóoror bútore hás gorí enar yar agottú héndilla elan foribálla hono ekkán torika no tákileyó zamilat accíl, tará héndilla maramari loi enar ehónor time or mazé héndilla ancto kelas óite Bormis adá kelas foijjonto tokriban inore fonnai foraibálla buli hoinar héddur mazé Rohingya zatiyo zetodilla Arkanor bútore zati asé, Mog, Murung, aró oinno oinno Sak, tar baade Hindu, Musolman, beggúne fonna fori faribálla buli hoinar héndilla Mog bagir torfóttun elan goijjé de héndilla yó dahá zar. Ar fonna foraibo de hér bútore héndilla mana fonna foraibo buli hoinar tarár torfóttun elan goijjé. Ar muúntu héndilla 9 kelas, 10 kelas zodi kúla forer, héndilla muúmikká zodi gorá forer, zodi hoó de óile, tará héndilla báfa sinta gorí enar mani gorí zaibo buli hoó de héndilla Mog bagir hotá hoiyé zimmadaror torfóttun elan goijjé dahá zar. Ar hás gorí enar ziín amma goríbo yar hás gorí Mondu, Busidong, Rasidong, aró Potto, oinno oinno cóor ókkolor mazé tokriban héndilla 11 wan foijjonto cóor ókkolor mazé tará ziín Mog bagi loi felaiyé de asé, Mog bagire di felaiyé de asé military zaga híinor mazé beggúnor mazé elóm foraibálla buli hoinar tarár torfóttun kucíc gorí zaibo buli hoó de héndilla yó dahá zar. Baradar bái, ena ze ar hóbor óile dóro na fadde video ba beci beci share goríba, tak ar uggwá báiyor hañsé dinda gorí. Ar bái, indottu adá lage hoó de óile, ar Sunny Step maggó subscribe goríba. Rohingya zindabad, Rohingya zindabad, Arkan Salvation Army zindabad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.